สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาเดชนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID Free to Play ประจำปี 2022 ID ใหม่นะครับก็อยู่กับน้องลูมีนในวันนี้เราก็จะมาเดินเควสเทพเจ้าเพื่อจะมุ่งหน้าสู่อินาซึมะกันนะครับต่อจากสตรีมที่แล้วเลยนะครับเราได้มาร่วมคลาสครักคลาสนะครับเป็นงานประลองของเปโตรนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน Chapter 1 Chapter 2 Prologue นะครับบทนำได้เจอกับคาซึฮะสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะไปต่อนั่นเองที่ Chapter 2 Act 1 ไปดูหน้าเควสหน่อยนี่ครับ Chapter 2 Act 1 ก็คือ The Immovable God and the Eternal Euthymia นะครับ Setting Sail ก็เริ่มจะออกเดินเรือกันแล้วโอ้ตื่นเต้นบอกเลยว่าเราจะกำลังจะพาลูมีนนะครับ ID ใหม่ของเราไปเยือนอินาซึมะกันแล้วนะครับก็ไม่รอช้าแต่เดี๋ยวก่อนมี achievement นะครับเดี๋ยวดู achievement แล้วก็recap AR กันสักนิดหนึ่งก็มี achievement หลายอย่างเกิดขึ้นตกปลาก็มีน่าจะเคลียร์ achievement หมดแล้วนะครับแล้วสังเกตว่า AR ตอนนี้เราอยู่ที่35แล้วก็ล้นตันแล้วนะครับแล้วก็โลก3ค่าประสบการณ์เกินทะลุ 7,400 ขึ้นไป 11,000 แล้วนะครับเวลาเราทำเควสเทพเจ้าเนี่ยค่า Adventure Rank EXP นะครับก็จะมาเรื่อยๆเลยดังนั้นก็จะเริ่มสะสมไปแล้วนะครับโอเคพรีโมเจมเป็นไงกดได้โรนึงนะครับมากดโรนึงตู้ยาเอกกันดีกว่าไปเราอยากได้4ดาวนะครับเรากำลังแบบกดไปเรื่อยๆนะครับเราอยากได้4ดาวโอเคแมจิกไกด์ก็ไปกันต่อนะครับโอเคไปเลยนะครับเควสบอกว่าให้ไปคุยกับแคทเธอรีนที่หลีเว่นะครับที่หลีเว่เนี่ยก็เพื่อที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมการของกองเรือครักซ์ที่จะพาเราไปกันเลยครับมี expedition ด้วยไปเคลียร์ expedition ก่อนดีไหมไปเคลียร์ expedition โอ้แต่กว่าจะไปอินาซึมะกว่าจะได้เคลียร์ก็อีกสักพักหนึ่งเอาไงดีเอาเคลียร์ซะหน่อยไปขอแวะไปมอนสเตทแวบหนึ่งนะแวบเดียวเคลียร์ expedition แล้วก็ไปรีเว่ไปเริ่มเควสกันนะครับ นิดนึงนะ เมื่อกี้พี่เดก็ไปเบรกมานะครับสดชื่นเลยการคุยกับแคทเธอรีนเนี่ยเขาจะระบุเมืองด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุยกับเมืองไหนก็ได้นะครับถ้าเราจะหลบเควสเราต้องไปคุยกับเมืองที่ไม่ได้เป็นตัวเริ่มต้นเควสโอเคไปตื่นเต้นจริงๆตอนเล่นใน ID ตอนรอบแรกที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็แบบตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าอินาซึมะที่เราแบบรอมานานมันเหมือนอารมณ์ตอนนี้เลยที่เรารอซูเมรุอยู่เราไม่รู้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราอยากรู้อยากได้ไปเดินอยากเห็นซากุระอยากเห็นดีไซน์แบบญี่ปุ่นบ้างนะครับในตอนนั้นก็แบบโอ้โหพีคมากเราเห็นดีไซน์จีนจนเบื่อแล้วใช่ไหมAstra Abyssosk. What can I do for you, traveler? จะถามเกี่ยวกับกองเรือคลักซ์หน่อยจ้ะ yes. I've heard that you've already made arrangements with the captain of the Crux Fleet regarding your passage to Inazuma.
Is that correct? ใช่แล้วถูกต้องเลย Now that I think about it, it's been quite some time since I last visited those lands. Unfortunately, I don't have any current intel that would be worth sharing with you. เขาบอกว่าฉันไม่ได้ไปที่อินาซึมะก็สักพักหนึ่งแล้วนะก็เลยไม่มีอะไรจะแชร์นะ นี่ There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? นี่ซีเดกนะครับถ้าเราจำได้ตอนเราไปทำเควสเรือกูยุนเนี่ยก็ได้คุยกับเขานะครับนี่เขาบอกว่านักเดินทางใช่ไหมกัปตันเปโตที่จะให้กัปตันเปโตพาไปอินาซึมะใช่ไหมบอกว่าโอเคใช่แล้วฉันรออยู่นะ Oh, is that right? Well, it's an honor to meet you. จริงแล้วอ่ะเราได้เจอกับซีเดกตอนที่เราไปบนเรือแล้วตอนแรกนะครับแต่อันนี้โอเคสคริปต์ดีใจที่เจอนะ The fleet has nearly completed reprovisioning. Once the crews have taken a head count, we can get underway. Captain Beidou sent me to come get you. We'll weigh anchor as soon as you're aboard. เขาบอกว่าพร้อมแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่รอเราไปขึ้นเรือเท่านั้นนะพร้อมจะออกเรือแล้ว Seems Beidou is the captain of her word. Of course. There are many things that the captain insists upon. I'm sure you'll see for yourself once you're on board. So you'll be heading off then? I suppose congratulations are in order. Whether the journey before you leads to the heights of the heavens or the depths of the abyss, each step you take is another achievement. Until we meet again, Ad Astra Abyssosque. เขาบอกลานะครับโอเคแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่นะ Ad Astra Abyssosque Catherine Oh, it's kinda hard to say goodbye now. We practically see each other every day. Well, if that's how you feel, why not come and find me when you arrive? I'll be awaiting you on Narukami Island. ไพมอนบอกโอ้ยต้องคิดถึงแย่เลยอ่ะปกติก็เจอกันทุกวันนะมารับเควสรายวันเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเธอรู้สึกอย่างนั้นคิดถึงฉันนะก็มาหาฉันตอนที่เธอไปถึงที่นารุคามิไอแลนด์แล้วกันแบบฮะ what So there's another Catherine in Inazuma? See, there's no need to get all sappy now. Well, I guess it's time for you to bid farewell to Liyue Harbor. Now that I've delivered my message, I'll be heading back. The ship is currently anchored off of Guyun Stone Forest. Okay, thanks for coming all this way to let us know. Just following orders. I'll see you two aboard the Alcor. โอเคเปิดแล้วครับ chapter 2 act 1นะครับ the immovable god and the eternal Euthymia ไปขึ้นเรือ the Alcor นี่ครับแล้วพอมีจุดวาร์ปอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะสะดวกไปหมดเลยนะฮะสวัสดีนาโอรินะครับพี่ดื่มกาแฟมาอย่างนะเดี๋ยวเรารอตรงซีนนี้กันก่อน เมื่อกี้นะทักนาโอริ เน็ตล่วง โอเคเอามาต่อเมื่อกี้เราก็เพิ่งจะกำลังโหลดเกมพอดีเลยนะครับแล้วมันไปเน็ตตัดตรงนั้นนะแต่นี่ก็รีคอนเนคเรียบร้อยสรุปว่าพี่ได้กินกาแฟหลากหลายแล้วกันนะ ไปขึ้นเรืออัลคอแล้วเรียบร้อยครับเราอยู่บนเรือดีอัลคอไปคุยกับเปโตรกัน You finally made it. All these years, come rain or storm, the Crux fleet has never suffered a delay. If it were anyone else, I might have set sail already. เขาบอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะฝนตกหรือพายุเข้านะและนี่ก็ฝนตกอยู่ด้วยนะครับกองเรือครักเนี่ยไม่เคยดีเลย์นะถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็ฉันคงจะออกเรือไปแล้วล่ะขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ Don't look too serious. I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. โอเคเขาบอกแซวเล่นนะจริงๆเธอไม่ได้มาเลทหรอกเธอยังมาตรงเวลาอยู่นะครับ วัยรุ่นเน็ตหลุดไม่เอานะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะนารินะครับไปกันต่อกันเถอะไปดูคัสซีนสวยๆกันดีกว่านะครับ Well, now that everyone's here, we set sail for the land engulfed by storm and tempest, the nation of eternity.
อ้าวคาซึฮะดึงสมอขึ้นแล้วกลางใบเรือฝ่าพายุไปนะครับดีอัลคอก็ไปถึงท่าเรือจนได้โอ้ยสมัยนั้นนี่คัสซีนแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะครับเอาจริงๆแต่เดี๋ยวนี้มีคัสซีนสวยๆอีกเยอะเลยนะครับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับอินาซึมะมีอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะพ่อหนุ่มOh, hey there. เจอกับพ่อหนุ่มหัวเหลืองตัวละครอินาซึมะอีกหนึ่งคน So, you finally made it. You sure kept me waiting, Captain. โทมะนั่นเองนะครับก็คือตัวละครสีดาวหน้าตู้ในตอนนี้พอดีเลยนะกับการมานะในตู้ยาเอะนั่นเองอ่ะเราไปดูเนื้อเรื่องกันต่อเรามาถึงก็เจอกับโทมะเลยนะครับมาดักรอเปยโตอยู่ And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say, honored guests. Shush! You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce lately. Though the fleet was fully up to the challenge, the inclement weather still caused some delay. Now then, let me introduce everyone. This is Toma, a trade partner that I've gotten to know recently. You don't know how long I've been waiting to see you. เขารอเราอยู่ด้วยนะ Toma, these two are... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. Seems even the stormy seas can't keep rumors of these outlanders' sterling deeds at bay. เขาบอกว่าไม่ต้องแนะนำเลยข่าวของเรากับไพมอนนี่เรียกว่ากระชอนไปทั่วเทแวตนะรู้จักกันไปหมดก็ยินดีที่ได้รู้จักนะโทมะ Oh, it's sure nice to hear you say that. With any luck, it'll give you a head start here. Toma's resided on Rito for quite some time now. It wouldn't be going too far to say he's the fixer around these parts. If you run into any problems here, just talk to Toma. But if he tries to pull any moves on you, I'll be sure to deal with him personally the next time I'm around. ไปโตดูแลเป็นห่วงเราดีนะบอกว่าเนี่ยโทมัสจะช่วยเหลือนะแต่ถ้าเกิดเขาตุกติกอะไรไม่ดีแล้วก็เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการให้ No need to worry. I'm sure we'll get along just fine. Good. Then if it's all settled, I'll be going. I wouldn't want to be caught with my sails down here. I do have a wanted fugitive on board after all. โอเคเปิดโตก็แบบว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันก็ไปแล้วนะฉันก็มาส่งเธอถึงอินาซึมะแล้วนะแล้วก็ฝากเธอไปกับโทมะนี่แหละโทมะนี่ก็คอนเซปต์ประมาณแบบพ่อบ้านนะเป็นคุณพ่อบ้านแบบบัตเลอร์นะครับแต่ในสไตล์ของเกนชินพี่เดว่ามันก็ดูเท่ดูวัยรุ่นนะครับไม่ได้แบบใส่สูทผูกไทใส่ชุดดำแต่จริงๆแล้วคอนเซปต์ของเขาก็คือพ่อบ้านผู้ดูแลนั่นแหละนะครับ คอยดูแลคอยช่วยเหลือไปต่อ Oh, right. Kazuha. Until next time, traveler, remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. ถ้าเธอเจอพายุหรืออุปสรรคอะไรก็ทำให้เต็มที่นะเจอกันใหม่นะเปยโต Fair seas, Captain Beto. Bye-bye. Now then, first things first. We need to go get you registered at the border checkpoint. Paimon thought we were supposed to be keeping things on the down low. Are we just gonna walk into the government's hands? โทมัสบอกจะพาเราไปลงทะเบียนนะไพมอนก็เลยถามเราไม่ได้แอบเข้ามาหรอ
แล้วเราวิ่งไปหาเขาเลยจะไม่โดนจับหรออะไรประมาณเนี้ยนะ Don't underestimate the reaches of the Sakoku Decree. You wouldn't be able to avoid inspection even if you tried. อย่าดูถูกกฎปิดประเทศนะ เพราะว่าซาโกคุดีกรีเนี่ย ถึงเธอจะพยายามเธอก็ไม่หลบไม่พ้นหรอกนะ So we have to play by the rules, even if we're kind of bending them. ยังไงก็ต้องเล่นตามกฎนะครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วนะครับ ทีนี้พี่เดชจะขอมาเปิดนี่วิวจุดชมวิวนะฮะปั๊บอินาซึมะและนี่ก็คือจุดเทเลพอร์ตที่เราน่าจะใช้ได้ ในการเดินทางเราจะสามารถเทเลพอร์ตมาอินาซึมะได้แล้วนะครับแล้วเนี่ยเสาเทพเจ้าที่เราจะได้เปิดให้เห็นนะครับตอนนี้แมปตรงโซนนี้ก็ยังถูกปิดอยู่นะครับนี่มาถึงนี่เลยนะฮะเราที่เล่นมาแล้วเราก็จะรู้นะอะไรคืออะไรอยู่ไหนแต่ว่าโอเคตอนนี้ตามลำดับในเกมก็คือก็ยังไม่รู้นะทีนี้อีกอันนึงที่พี่เดชอยากจะดูคืออีเวนท์ที่เราตั้งใจจะเล่นเนี่ยคืออันนี้มาดูไกด์ไลน์กันอีกสักทีว่าต้องอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าต้องเสร็จเควสเทพเจ้า in the name of the resistance ก็น่าจะต้องแบบเกี่ยวกันต่อต้านใดๆนะฮะแล้วก็ World Quest the Three Great Martial Art the Three Great Martial Trails ไม่ใช่ Art ก็คือต้องทำเควสที่เกี่ยวข้องกับเอ็นกาโนมิยะแล้วลงไปได้แล้วก็ไปทำการทำ3 มุมนะครับเควส3 มุมอันนั้นก็คือเควสเทพเจ้าอาจจะไม่ต้องทำจบหมดทุกอย่างก็ได้ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเงื่อนไขของมันเนี่ยถึงจุดไหนนะค่อยๆทำไปจริงพี่ได้อยากเปิดเช็คข้อมูลนิดนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อนที่เขาบอกว่าin the name of the resistance เดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับIn the name of the resistance คือ chapter 2 act 2มันมี3 act อันนี้แสดงว่า act 2เป็นพาร์ท2ของ Archon Quest chapter 2 act 2นะครับก็แสดงว่าไปไม่ถึง chapter 3ก็น่าจะเพียงพอในการที่จะปลดการทำเควสเข้าสู่เอ็นกะโนมิยะต่อไปนะฮะแล้วก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนั้นเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเรามาทำตามเงื่อนไขขั้นต่ำก่อนจุดหมายของเราคือเราต้องการจะเข้าร่วมอีเวนต์นี้ครับ Three Rem Gateway Offering ให้ได้แป๊บนะครับมาแล้วโอเคไปต่อนี่มีที่ตกปลานะครับตอนนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนกับโทมะนี่ไงจุดลงทะเบียนขอไปเก็บของก่อนได้ไหมจริงๆก็น่าจะเดินเล่นในริโตะได้ด้วยนะครับมาดูไม่ใช่ปัญหาอะไรโอ้หนังสือของโรลาเวนเดอร์เมลอนผลไม้ใหม่ตรงนั้นก็มีของชื่อไม่ขึ้นด้วยเขาคือใครไม้ยูเมบิรุใช่ไหมใช่เอาเมเปิลไม้เมเปิลสวัสดีแซมด้วยนะครับสวัสดีจ้ะ
เอ้ยจุดเทเลพอร์ตมีอีกจุดเหรอเปิดเลยตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นกับการเก็บของใช้เท้าหล่นโอ้ยน้ำตื้นนี่โอเคพอประมาณนะฮะเราไปเดินเควสต่อเฮ้ยอะไรขึ้นมา Confession of an Outlander โอเคคำสารภาพเหรอเราจะโดนจับหรือไงคาเกยามะ Hello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. Oh, except you, Toma. You must be new here. Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. บอกจุดประสงค์แล้วก็ของที่คุณพกติดตัวมาด้วยฉันมาตามหาพี่ชาย Oh, well, I'm sorry. We cannot approve entry for purely personal reasons. So, unless you have a valid reason for visiting in accordance with the rules... My apologies, but I'll have to ask you to... โอ้โหไล่ Here are แล้ว the entry papers for your kind perusal. โทรมาเตรียมเอกสารมาให้ปะโทรแล้วไม่บอก What? Take your time. No rush or anything. I just wanted to see what you'd say. Sorry about that. I see. Okay. Your papers are all in order. Welcome to Rito. ยินดีต้อนรับสู่ริโตะนะริโตะก็คือเขตคนต่างชาตินะครับเขาจะแบบไม่ให้คนต่างชาติที่ไม่ใช่คนอินาซึมะเข้าไปในอินาซึมะเขาจะให้อยู่ที่เมืองเหมือนเป็นเมืองท่าเป็นชุมชนชาวต่างชาติ Where do we go next? The Outlander Affairs Agency. Outlander Affair Agency อะไรนะหน่วยงานจัดการสัมพันธ์ระหว่างคนต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอคนต่าง They ชาติ only check entry คนนอก permits here. If you want to remain on Rito, there's a process you have to go through with them. Sheesh. So it is super strict, just like everyone says. Well, let's not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. คนอื่นๆจะถือว่าเป็นคนนอกทั้งหมดเลยนะครับ As the word suggests, Outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sakoku Decree in force. Not even on Rito, where they've established an outsider settlement. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Now, let's head over to the Outlander Affairs Agency. Most of the current rules were put in place by the administration of Rito, the Kanjo Commission. The Kanjo Commission? Yes, one branch of the Tri-Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. You really haven't heard of it before? Kanjo Commission ดูแลเรื่องแบบคนเข้าเมืองอะไรแบบนี้เป็นเหมือนเป็นฝ่ายมีร้านสไตล์หลี่เว่ด้วยนะครับขายเครื่องประดับอันนี้ร้านสไตล์มอนสเตดเจ๋งดีนะสมกับเป็นเมืองของชาวต่างชาติมารวมตัวกันนะฮะจากคนต่างชาติที่อยู่ตรงนี้ คนนอกนั่นเองอันนี้ร้านแนวซูเมรุนี่ซูเมรุชัวร์ชัดๆอันนี้ร้านของอินาซึมะนะครับญี่ปุ่นคาเอเดะคาเอเดะไม่ใช่ที่นี่เหรอหน่วยงานที่นี่โอ้โหทหารโชกุนนะชุดนี้ไม่ใช่
you've completed the entry procedures, yes? And now you want to apply for residency, both of you? อยากจะผ้าใสที่นี่ใช่ไหมอยู่ที่กะ Yes, please. Okay, the processing fee will be 2 million mora. ฮะ2 ล้าน 2 million? For a processing fee? Are you serious? That's right. 1 million per applicant, which makes 2 million total. Don't worry, you can trust my math. Paimon wasn't so much questioning your math as... Ma'am, these two here are good friends of mine. I think you'll find I'm one face you recognize. Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. โอ้โหพอโทมะเข้ามาช่วยปุ๊บเหลือ400,000เลย Thank you ever so much, Miss Eureka. But as this is just a processing fee, I think 600 mora should cover it if I'm paying on their behalf. I'll treat you to dinner too. How does that sound? โทมะบอกเดี๋ยวฉันถ้าเกิดฉันเป็นคนจ่ายให้พวกเขาอ่ะ600น่าจะพอนะแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวด้วยอะไรวะเนี่ย That's not how you haggle! By all means, bargain the price down, but... All right then, as you wish, Mr. Toma. I will make a record. อ้าวเขาปรับราคาได้ตามใจชอบเลยเหรอเนี่ย Much obliged. อย่างงงค่าดำเนินการก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ processing fee สิทธิ์อยู่อาศัย What? She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong with people's sense of finance around here. มันน่าจะเป็นมากกว่าแค่เรื่องเงินละมั้ง It's not as mind-boggling as you think. A processing fee is just a figure of speech. The way some here at the agency see it, the fees are easy money, so it becomes a question of how much they can make. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for residency, Then they'll milk them for all they're worth. exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Yes, but when you're an outlander in Inazuma, far from home in this closed nation era, there's very little that can be done about it. The most that overseas merchants can do to look after themselves is stick together. That's how the International Trade Association came about. International Trade Association สมาคมการค้าต่างประเทศก็คือรวมตัวกันนะเพื่อพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเอง So ด้วย it's a trade association built by and for Outlanders? Yep. And as well as advancing commercial interests, the association provides help, support, and structure for Outlanders trying to survive on Rito. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. Sounds like just staying alive is an achievement when you're an Outlander in Inazuma. I see. So this is the real purpose of your trip. Yes, given that you're Outlanders, it's certainly a lofty aspiration. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high, while all other life gazes up in awe. Huh. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you will encounter in this world. Who's to say you won't happen to run into the Raiden Shogun one day after lunch? เขาบอกว่าพูดถึงเกี่ยวกับโชกุนนะครับแต่ก็มีการพูดว่าก็ใครจะไปรู้บางทีเธออาจจะเจอโชกุนในหลังจากกินข้าวเสร็จก็ได้ And is that likely? Okay, I'll give it to you straight. I know of a way to introduce you to the Raiden Shogun. ฉันมีวิธีที่จะแนะนำเธอให้ได้เจอกับโชกุนนะ Really? Wow, the Rito Fixer is better connected than we thought. I mean, it will take all the resources I have at my disposal, but it can be done. However, before we get there, connections come at a high price. You understand? Not you too. No. In this instance, when I say price, I'm not talking about Mora. ไม่ได้จะมาเก็บเงินเรานะ In fact, there's no real cost as such. It's just that if this is something you really want, you'll have to agree to help other people solve some of their problems first. ก็คือต้องช่วยปัญหาของคนอื่นก่อนนะครับ
I like to do things in a way that keeps everybody happy. It's my own personal rule for dealing with situations like this. Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the middle, so you have to trade favors to keep everyone indebted to you. เนี่ยคำนี้น่าสนใจนะครับ to keep everyone indebted to you indebted ก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบติดหนี้บุญคุณอะไรแบบนี้นะโอเคให้ทำอะไรล่ะ Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of crook? Never mind. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and check things out. See if there's any way you can help. The head of the association is called Caricio, and he's a good friend of mine. Go talk to him. I'll wait for you here. ไปหาวิธีที่จะช่วยคุริสุที่ International Trade Association นะก็อยู่ตรงนี้เองนี่ไงคุริสุ Huh? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. The Outlander Affairs Agency took you for all you're worth, I suppose. โชคดีที่เรามีเพื่อนนะ Good. That's a relief. You need to be careful, or you'll find yourself losing your savings all at once. อย่างกับปล้นนะโห2 ล้านโบราณ We heard the association has been having some difficulties lately. Is that true? Yes, left, right, and center. Obstacles at every turn. But that's nothing new for us. เขาใส่ชุดเหมือนชาวน่าจะเป็นฟอนเทนนะครับชุดแบบนี้ดูแบบฝรั่งนะเขาก็บอกใช่ปัญหามีอุปสรรคเต็มไปหมดนะซ้ายขวาหน้าหลังทุกจุดมีแต่ปัญหาไม่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเรานะ The Sakoku decree certainly makes things difficult for anyone who wants to come here from overseas. But it's not the root cause of our woes. The Sakoku decree might restrict our scope of activity, but in and of itself, it doesn't stop us from being able to enjoy a comfortable existence. No, what's really squeezing us Outlander merchants dry is those Mora grubbers from the Kanjo Commission. Mora grubber from Kanjo Commission พวกรีดไถเงินเงี้ย Oh, of the 3 commissions, that's the one that oversees everything on retail, isn't it? That's right. They impose astronomical tax rate, unbelievable regulations, and that's not the worst of it. อ๋อ Kanjo Commission ตั้งราคาภาษีแบบอย่างขึ้นราคาภาษีโหดมาก They just issued a new tax decree recently that, for some reason, completely changes the way we pay our taxes. It used to be Mora, but now it's something called Crystal Marrow. เขาเปลี่ยนการจ่ายภาษีจากโมราเป็นแร่ Crystal Marrow นะครับเป็นแร่ที่มีที่อินาซึมะ Crystal Marrow? Crystal Marrow What's that? Something that most of us in the association had never heard of before either, until the new decree came along. Eventually, one of the older Liyue merchants recalled that he once shipped a batch of it to Snezhnaya in his youth. So, in order to pay our taxes, we began an arduous search for this crystal marrow. But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. The rising demand for crystal marrow drove the price higher and higher. Now there's only one vendor who even has it in stock. We can't get a hold of it anywhere else. Isn't that what they call a monopoly? Exactly. So this vendor keeps pushing the price up, and we have no choice but to buy from them because the tax decree forces us to. It's a vicious cycle, the consequence of which is that our taxes will soon exceed our profits. And once that happens... We've tried communicating with the Commission directly, but this is a nation where the cries of a few struggling merchants will never be heard over the ever-present roar of thunder. Fontaine, my dear homeland. I miss you an awful lot at the moment. เขามาจากฟอนเทนจริงด้วยนะ Sounds awful. They're really bleeding them dry. What do you think we should do? ดูเหมือนคนที่เป็นคนมาขายแร่ดูแปลกๆนะไปลองสืบ That ดูไหม vendor. I've actually done business with him in the past, but after a point he stopped contacting us. I have no idea where he sources the stuff. Well, it definitely sounds like he's being unfair.
How do we find him? We could go talk to him and see if he lets anything slip. Hey, that's a pretty good idea. Since you're not affiliated with the association and you're new to Rito, he may just let his guard down. If I remember correctly, our usual meeting point with him is under a tree by the coast in the residential district. See if you can find him there. ลองไปดูเธออาจจะเจอเขาที่นั่น We're on the case. ลองไปเช็คพ่อค้าที่ดูแปลกๆนะครับขายแร่แล้วก็ขายอยู่คนเดียวคันโจคอมมิชชั่นก็ปรับกฎว่าจะต้องใช้แร่เสาเทพเจ้าอยู่ไหนจะต้องใช้แร่คริสตัลไมโรในการจ่ายภาษีเท่านั้นเอาสิมันชัดๆอ่ะเห็นชัดเลยว่ามีประเด็นนะฮะเราจะไปเสาเทพเจ้านะฮะอย่างกระโจนเสาเทพเจ้าอยู่นี่นะฮะนี่คือบ้านของตระกูลคันโจนะฮะนี่เสาเทพเจ้าเราเชี่ยวชาญชำนาญทางก็เดินมาได้นะไม่มีอะไรไม้เมเปิลเมเปิลวูดเหรอจะเรียกว่าเมเปิลเหรอไม่ใช่ยูเมมิรุเหรอเห็นนะแล้วนี่ล่ะเมเปิลหมดเลยอันนี้คือต้นเมเปิลไม่ใช่ต้นซากุระนะครับพี่เดเรียกผิดนะขอไปอันนี้เมเปิลนะครับนี่เสาเทพไฟฟ้าเปิดแมปแล้วนี่นะครับก็เกาะหลักของอินาซึมะนะครับเกาะนารุคามิก็เปิดออกเรียบร้อยนะเสาเดียวจบครบทั้งเกาะมองเห็นนะครับก็จะได้รู้ว่าลิโตะที่เราอยู่แค่นี้เองนะเขาไม่ให้เราออกจากตรงนี้แล้วนี่ท่าเรือใช่ไหมแล้วก็อินาซึมะก็มานี่นะครับมีศาลเจ้าแกรนนารุคามิเนี่ยศาลเจ้ายาเอะนะฮะแล้วก็จะมีบ้านอายากะคามิสโตะอยู่นี่นะป่าชินจูหมู่บ้านคอนดะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้แล้วเมืองนารุคามิเมืองอินาซึมะอยู่ตรงนี้อินาซึมะอยู่นี่แล้วตรงนี้ก็คือปราสาทโชกุนนั่นเองนะครับนี่ก็คือพื้นที่แรกที่เราได้มาถึงนะครับสวัสดีครับไลซ์เล็กแป๊บนะครับโอเคเปิดแมปแล้วมีอะไรมากมายจริงๆนะทีนี้นะครับทีนี้กำลังคิดว่าเราจะใช้ธาตุลมต่อไปหรือเราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสายฟ้าแล้วการอยู่ในอินาซึมะเนี่ยถ้าสายฟ้าเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้นะครับแต่เราก็มียาเอกเรามียาเอกซึ่งเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับเรามีชาวอินาซึมะอยู่ในตี้คิดก่อนนะน้ำแข็งเหรอพี่เด็กกำลังคิดว่าจะเอายาเอกเข้าแทนคายะดูนะครับแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนธาตุของลูมีนนะครับเปลี่ยนเป็นสายฟ้าเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเราจะใช้ยาเอกแทนนะครับ
น่าจะแบบนี้ Whatever would you do without me? น้ำแข็งที่นี่อ่ะก็อาจจะไม่ถึงกับนั่นมากไม่รู้ลองดูนะครับนี่ได้ยาเอมิโกออกมาใช้แล้วนะฮะสะดวกนะครับสะดวกมากโอเคไปหลังจากเรามาเปิดเสาเสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะครับปีนไม่ได้ด้วยคือแบบปีนบ้านเลยนะฮะขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ยขึ้นทางนี้ลองขึ้นสิแอบเห็นอิเล็กโทรคูลัสแป๊บๆได้ไหมโอ๊ยไม่เจอมุมที่จะปีนนะไม่เป็นไรไปมันน่าจะอยู่บนหลังคานะอิเล็กโทรคูลัสนี่คือสำนักคันโจนะฮะนั่นไงอยู่บนนู้นเลยนะครับอยู่ข้างบนสุดเลยดีนะเดินเข้ามาได้ก็ไม่โดนจับอะไรแต่อย่างใดนะฮะยูริกะนี่ไงพ่อค้าคนนั้นวอร์เนอร์มีแต่ต้นเมเปิลนะในที่ตกก็มีต้นเมเปิลเยอะนี่ไงคริสตัลมาโร I don't think I recognize you. Are you new arrivals? ใช่เหรอเพิ่งมา So, what do you need with me? The sheer nerve. You don't go around asking questions like that. If I gave you my sources, I might as well hand you the whole darn business. Trade secret. Got it? You know what trade and secret mean, right? This guy's got a bad attitude. Ha! Are you even buying? Oh, I see what's going on here. Karisu and his associates sent you here to try and plead their case, didn't they? They're wasting their time. The price is non-negotiable, not by a single Mora. Hey, what's your problem? Get out of here, go on. Tell them they're lucky to be buying from me in the first place, and they ought to be more grateful. If it weren't for me, they'd be in seriously hot water. What are we gonna do? There's no talking to this guy. ลองไปคุยกับโทมัสดูดีกว่า Yeah, let's check back in with him. เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้พี่เดชได้ยินเสียงขอตรวจเช็คนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับโอเคไปปรึกษาโทมะ
was quick. You resolved it already? Actually, we're having a little trouble. No? Well, by all means, tell me what you need. I'll help as much as I can. Getting you to go fixing things when you've only just arrived is quite a demand. Oh, that guy? I'm familiar. He used to be a bit of a sorry sight, selling shells that he collect on the beach just to get by, but he seems to have suddenly shot up in the world recently. I can only assume he must have found himself a patron after leaving the International Trade Association. Huh. You're saying he used to be a member of the International Trade Association? So he's an Outlander too? Yes. Couldn't you tell when you spoke to him? คล้ายคนมอนสเตดนะ That's right. Werner was born in Mondstadt, then went into the shipping business, trading between Leah and Inazuma. When Inazuma closed to the outside world, he was one of a group of Outlanders that ended up stranded on Rito. What a bummer. The International Trade Association was initially very generous to him, but over time, with decree after decree, the association members found it increasingly difficult to make ends meet. So he left the association and turned his back on them. I'm sure it's more nuanced than that. I believe even the most ungrateful and cold-hearted of people still have some amount of gratitude and warmth left in them somewhere. ฉันจะกลับไปคุยกับเขาใหม่อีกที Really? Is that all you need to know? Well then, it sounds like you may have found a way in with him. เสียงต้นไม้ใหญ่ Which should I choose? เอามาอีกแล้ว What are you doing back here? Just because I got plenty of time on my hands doesn't mean I want to waste any of it talking to you. Huh? Where's this coming from? แล้วพอเรารู้ว่าเขามาจากมอนสเตดแล้วก็พูดเกี่ยวกับการความสำนึกรักบ้านเกิดนะ Mondstadt? You were talking about Mondstadt. เราต้องเอาของมอนสเตดแดนดิเลออน Goodness, I can sense it now. So familiar, but I can't remember the last time I was there. The scent of Mondstadt. Oh, how it takes me back. Oh, my hometown, the home of freedom. How I long to go back and visit. คิดถึงบ้านขึ้นมาละ It's working. So, trying to play my heartstrings like a liar, are you? I know what you're up to. หลับตาสิ Huh? What is this? What are you up to now? Just close your eyes already. You mean the sound of the ocean? Leah Harbor. I can see it อ๋อ so นั่นอาหาร clearly. ลีเว่ Oh, and the sound of the waves, the calls of the merchants. Xiao lanterns. I'm right there at the lantern right. Oh, look at them floating up into the เป็นการ sky. แบบเรียกสติสำนึกรักบ้านเกิดนะ This guy has a really active imagination. Either that or he really does miss Lila Harbor. Liyue. ลีเว่เหรอลีเว่ก็ต้องเกรซลิลลี่ Wait. Stop. That's enough. Don't make me relive it anymore. My poor heart can't take it. You mean the folks from the International Trade Association? And I suppose they are far from home, just like me. Often, I'll sneak down to the shore at night and listen to the sound of the waves. I like to imagine it's the voice of my hometown, carried across the ocean. I've run into folks from the association more than a few times doing just that, but I always hide my face and slip away.
Don't you think I've wanted to talk things through with them and free myself from this anguish? Well, no one's stopping you, so... They're so resilient. None of them had anyone else to rely on, so they rallied together, committed to finding a way to survive. But I couldn't do it. I'm not strong enough. So I caved. Those people, they'd make the smallest of promises, offer the most measly benefits, and I'd do whatever they asked of me. And make Mondstadters look like the worst people in the world. พวกเขาเป็นใครอ่ะ All right, I'll tell you the whole story. It's eating me up inside, and I can't take it anymore. You ready to talk now? But I betrayed them. I can't show my face there. Come on, you scaredy cat. Look, you messed up, but now it's time to make things right. So come on, get it off your chest. What's the deal here? It's a scheme by the tax collection Ashigaru. Keijiro and his companions. หน่วยงานเก็บภาษีนะเคจิโร่แล้วก็พวกของเขา They start by overtaxing the merchants, then take the extra crystal marrow they receive and stockpile it. Once the merchants run out of places to buy crystal marrow, they get me to sell that extra stock back to the merchants at an extortionate price, with the proceeds going to the tax collection Ashigaru. Tax collection Ashigaru It's plain evil เป็นแผน gouging การ them นะ like ครับ this. I'm their puppet, yes. But my cut is a tiny fraction of what we take in total. It's barely enough for me to live on. เราต้องการหลักฐานนะ Evidence? You're right. Without conclusive evidence, he will never admit it. Now that I think about it, whenever I report back to him after a sale, he always heads to the same place. It's always made me suspicious. As it happens, I handed some Mora over to him not long ago. I can show you where he went if you want. Really? Well, then there's no time to lose. Let's go. ไปตามดูนะ คนที่อยู่เบื้องหลังแผนการนี้เคจิโร่แทร็กคือทำให้แบบวางแผนเพื่อจะขูดรีดนะ นี่คนนี้นี่เอง Keijiro, it's him. After him. เราต้องแอบตามไปนะครับ ไม่ให้เขาเห็น อันนี้คือ Should I close early? It's not like I'll get any customers. ประชิดไปนะ Sorry. I need to think about it. เขาไปทางนู้น Ryoko, how's business? All the better thanks to your generous patronage. Good. Thankfully, I earn plenty these days. Oh, but of course, tax collection is difficult work. Now, who else is behind on payments? Let me think. Yes, the Trade Association clique still needs to be brought into line. What was that sound? Quiet! Don't let him find us! Must be hearing things. Drat, I'm behind schedule. I need to hurry. What could he be doing at a place like this? It looked like he buried something over there, didn't it? Why don't we take a look? Whoa, it's a ledger. เป็นพวกบันทึกการเงินนะ Boring! Paimon thought he'd hidden a big pile of Mora here.
Let me take a look here. Ah, yes! This is what we're looking for. A clear and complete record of every single transaction, each one proof of his guilt. นี่คือหลักฐานการขูดรีดภาษีของเขานะฮะ Great! Well, now we have our hard evidence. Let's go tell Karisu the good news, shall we? I'll say goodbye to you here then. Huh? You aren't gonna come with us? I need a little more time before I'm ready to face the head of the association. I'm sorry. Huh. Poor Werner's a pretty awkward guy, huh? ตอนแรกทำตัวนิสัยไม่ดีนะ สุดท้ายก็ turn back to be good people นะฮะ กลับกลายเป็นคนดี ที่โดนบังคับเป็นเครื่องมือนะครับ ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการขูดรีดพวกชาวต่างชาติ นี่ไงกำลังมาขูดรีดโคริสุอยู่เลย But we really don't have anything left. If this keeps up, our sales will come in at a loss. There'll be nothing left for us to do but starve. You know the decree. The rules are the rules. No discounts, no exceptions, and no excuses. And who are you? Another new member of the association? It just so happens that we found your little ledger, so now we're here to tell everyone all about how you embezzled crystal marrow to sell it right back to the taxpayers. Huh? Is this true? You've been swindling us! Well, you see, the taxes, Let me take a look at the ledger. Well, would you look at that? Every payment the association has made is right here in your personal ledger. So, Mr. Keijiro, it seems you have some explaining to do. How shall we settle this, So you think you can use this against me, do you? It's quite obvious that I'm merely trying to earn a modest living for myself, like anyone else. Word has it that Samurai and the Commission place great importance on reputation and prestige. Though I'm sure Commission members won't blame you once word gets out. Huh? Is that a threat? Are you threatening me? No, not at all. I'm simply stating that it would be quite a pity if an illustrious gentleman such as yourself were to have their reputation tarnished. Well, even if what you say is true, what do you suggest we do about it? I believe you still have a quantity of crystal marrow in your possession, correct? Perhaps that crystal marrow could be used as compensation for the recent tax hike, and us merchants could finally have some more breathing room. Is that it? Oh, do you have any idea the hoops I had to jump through to get the crystal marrow and keep it hidden? Fine. In that case, I'll send it over to you today. And not even an ounce of shame for his actions. So that's it? My shop's been closed for weeks now. I've even had to ask my friends to help bail me out. What about my losses? Come on, Harrison. We've already struck a good deal here. I'm sick of being pushed around like this. I won't let him off so easily. Harrison! Hey, what's all this racket? Does someone dare question the decree? Ah, Chief, you've arrived. เคจิโร่ What was all the commotion I heard just now? Oh, we were just discussing a minor tax issue. I do my utmost to lend them a helping hand, but they're never grateful. A helping hand? The only thing you're doing is stuffing your greedy pockets with our hard-earned wealth. I assure you that Hirage Shinsuke will hear of this. Oh, and you dare to utter the commissioner's name. You outlanders have no respect for the rules. Seize the merchants. We will resolve this dispute back at headquarters. Uh-oh. This is going in a bad direction. Gentlemen, come now. Is there any need for this? If there's a dispute to resolve, let's get a drink and talk it over. Who are you supposed to be? And why in my right mind would I join you for a drink? You never heard of the Fixer? Here's my card. Huh. You're from the Yashiro Commission. จากยาชิโร่คอมมิชชั่นยาชิโร่คือคอมมิชชั่นของอายากะนะฮะ Huh. Well, this is Kanjo Commission territory.
However powerful the Yashiro Commission may be, you have no business meddling in Rito's affairs. Of course not, of course not. Still, perhaps you could show the young lady. โชว์พัดนะครับ พัดอายากะ of our clan some courtesy. You wouldn't want your name showing up in a petition to the Shogun, would you? That fan, the Shirasagi Himegimi. ชิราซากิฮิเมกิมิ I don't need any trouble with her. ชิราซากิฮิเม Okay, กิมิ let's forget all this. It'll give us one less thing to worry about. But, Chief! Enough. We're leaving. อ๋อชิราซากิฮิเมกิมิต้องเป็นเจ้าหญิงกระเรียนขาวชิราซากิฮิเมกิมิต้องหมายความถึงเจ้าหญิงกระเรียนขาวเป็นชื่อเรียกอายากะแน่เลยนะครับแบบให้เกียรติจะไม่กล้าเรียกชื่อสวัสดีโลแกนด้วยนะครับสวัสดีครับโอเคพอเจออายากะเข้าไปเรื่องจบนะฮะไม่หา Let's get เรื่อง dinner ก็ one ได้ day soon, gentlemen. My treat, I insist. No response, huh? I suppose that bridge is well and truly burned then. Thank you so much, Toma. But I'm sorry your relationship with the Kanjo Commission had to suffer for our sake. Hey, I was joking. It's a small price to pay, and you're more than welcome. If there's anyone you should be thanking, it's the Traveler. She's the one who found a way to turn things around. If nothing else, I'm sure the tax collection Ashigaru will tread a little more carefully in the future. Toa, what was all that? Shh, not here. Too many people listening. Let's move somewhere else. ไปคุยที่อื่นเคลียร์ไปได้ละเรื่องหนึ่งนะฮะมาช่วยคนในริโตะมาคุยไม่ไกลนะคุยกันตรงนี้ Corruption seems rife in the Kanjo Commission. They truly are rotten to the core. All right, time for me to answer your questions. What would you like to know? บอกฉันเกี่ยวกับยาชิโร่คอมมิชชั่น Straight to the point. Let me reintroduce myself. I belong to the Kamisato clan of the Yashiro Commission on Narukami Island. I'm an attendant of the Shirasagi Himegimi. ฉันเป็นผู้ช่วยของชิราซากิฮิเมกิมิ You've been keeping your true identity a secret from us this whole time? So, the Yashiro Commission. Guessing that's another branch of the Tri-Commission? Correct. The Kamisato clan is the head of the Yashiro Commission, who manage ceremonial and cultural affairs. I'd go into more detail on what exactly that covers, but I'm not even sure myself. ยาชิโร่คอมมิชชั่นดูแลเรื่องพิธีการแล้วก็พวกวัฒนธรรมนะ I'm just someone who was fortunate enough to be taken in by the Kamisato clan. My role is to take care of the daughter of the clan, Kamisato Ayaka, also known as the Shirasagi Himegimi. นี่ไงคามิซาโตะอายากะเป็นที่รู้จักกันในนามชิราซากิฮิเมกิมิซึ่งน่าจะหมายความถึงเจ้าหญิงกระเรียนขาว Seems like she must be super famous in Inazuma, given the reaction of those guys just now. Oh, most definitely. She's graceful, dignified, and kind-hearted too. The people of Inazuma quite adore Miss Kamisato. Her fame even somewhat eclipses that of her older brother, Kamisato Ayato, despite the fact that he's the current head of the clan. I suppose those who treat others with compassion earn themselves the same treatment in return. Miss Kamisato's situation certainly seems to attest to that. Take me, for example. I'm just an attendant, and yet she treats me as an equal, as she would a friend. You're asking the right questions, and to be honest, I don't want to keep you in the dark any more than is necessary. Firstly, you should know that being a fixer is not something you can fake. I spent the better part of a month tirelessly building up a network of relationships on the island, and I got to know Captain Beto during that time too. Still pretty good going for just a month's work. โอ้เพียงแค่เดือนเดียวก็รู้จักคนในนาซึมะแล้วเหรอ Well, maybe I have a slight knack for schmoozery, but the main thing was I had to make sure I'd be in time to receive you when you arrived. Inazuma may have closed off to the outside world, but that hasn't stopped a lot of people from hearing about your feats in Mondstadt and Liyue. So, when Miss Kamisato heard of your intention to come to Inazuma, she began looking forward to your arrival with great anticipation.
She's excited to find out whether the rumors are true. That is, that you have what it takes to change the tide of the times. อายากะรอพบเรานะอยากเจอว่ามันจริงหรือเปล่าที่เหมือนเราแบบเราทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายอะไรประมาณนี้ Change the tide of the time? Change the tide of the time เนี่ยเหมือนเปลี่ยนแปลง In the test สร้า I งความ gave เป you ลี่ยนแปลง earlier, although there were a few hiccups at the end, it was you who found the way to turn the situation around. Navigating powerful people, using their character flaws to your advantage. It's just what Miss Kamisato had hoped to see. With your help, even the Vision Hunt decree. เขาพูดว่าไอตัวคำสั่งล่าวิชั่นแล้วเราก็มีแต่คำตอบปฏิเสธเลยครับว่าฉันไม่ได้จะช่วยนะหรือฉันขอปฏิเสธอ้าวโทมัสแบบเซ็งเลย That's an unexpected development. Perhaps our sources were misleading. ฉันมีเป้าหมายฉันมาหาไรเดนโชกุนเท่านั้น Yes, of course. I completely understand, and as agreed, I shall help set that up for you. Toma sure didn't put up much of a fight. Well, my work on Rito is done. So I suppose this is goodbye for now. โอ้ทิ้งเลย Oh, one more thing. This invitation letter is for you. When you get to Narukami Island, you can find me at the Komori Tea House, as per the letter. มาหาฉันได้ที่ร้านน้ำชาคุโมเระ Good luck with everything. See you soon. เนี่ยทิ้งเราแล้วพอเราปฏิเสธที่จะช่วยนะแต่เกมมันบังคับนะมันให้ตอบปฏิเสธอย่างเดียว Toma's not such a bad guy, huh? คือไปเลยอ่ะ We should get going. Huh? What's up? เราเป็นคนนอกออกจากริโตะไม่ได้ Oh, right. Paimon forgot all about that. Wait, so did Toma forget that too? ฉันคิดว่าอาจจะไม่ใช่นะ Darn it! No wonder he was so matter of fact about the whole thing. แต่ให้จดหมายเราบอกให้เราไปเจอเขาที่นั่นแต่เราออกจากที่นี่ไม่ได้เอาสิแปลกๆนะ As soon as we get off Ritu, Paimon's going straight to Komori Tea House to settle the score. Well, guess we should give it a try. Let's head to the border and see how far we get. Confession แล้วเป็น Outlander นะครับแล้วก็เปิด Rito Escape Plan นี่ครับ Try to leave Rito หนีนะฮะซึ่งจะต้องหนีออกไปทางด้านล่างนะไม่ใช่หนีขึ้นเรือกลับบ้านนะน้องเลสวัสดีครั้งครับถึงอินาซึมะแล้วใช่มาแล้วนี่มันมีจุดมาร์กในแมปอยู่นะครับว่าให้เราไปไหนทีนี้จริงๆตอนก่อนหน้านี้มันจะมีอีเวนต์ทานุกิมันก็จะพูดถึงตรงส่วนนี้เลยครับเนี่ย Rito Escape Plan คือเล่นมาถึงประมาณเนี้ยนะครับแล้วแต่อันนั้นมันต้องไปเล่นป่าชินจูด้วยนะมันถึงจะไปเล่นได้โอเคเดี๋ยวพี่เดชเบรกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาแป๊บไม่ได้ลงสตรีมนะครับแป๊บหนึ่งมาแล้ว
มาแล้วนะครับไปหาทางหนีจากริโตะกันดีกว่านี่ไงริโตะ escape plan พยายามหาทางหนีออกจากริโตะนี่คือทางไปทางออกริโตะคือตรงนี้นะฮะ Stop there. Present your travel permits. Sorry, but we really gotta get to Narukami Island. It's kinda urgent. If you don't have a travel permit, this is as far as you'll get. Those are the rules. ต้องมีใบอนุญาตท่องเที่ยวไม่งั้นจะออกไปไม่ได้ As expected. Traveler, you gotta think of something. How do we get out of Rito? คันโจคอมมิชชั่น Are you saying we should go and meet with the Kanjo Commissioner? Guess it can't hurt to try. Even if Paimon has a few choice words to say about his subordinates. Who knows? Maybe he's our biggest fan. นี่อะไรอ่ะ กระดาษปริศนา เก็บ10 หน้า from Toge โทคิอัลเล่เทลส์นี่ครับเราได้กระดาษโทคิละ1 หน้านะฮะแอบโกงได้ไหมนั่นแหละโดนนะฮะไม่ให้ออกนะครับนี่ไงตกใจนึกว่าจะจับไปติดคุกนะฮะคือหนีไปก็จะเด้งมาตรงนี้นะฮะคือไม่ให้ออกโอเคเราจะพยายามไปคุยกับสำนักคันโจดู Halt! This is the Kanjo Commissioner's office. No trespassers. We're here to see, the Kanjo Commissioner? สวัสดีแคปคุงด้วยนะครับสวัสดีครับ The Kanjo Commissioner seldom entertains outlanders. Leave now or we'll be forced to... Wait. ฮิรากิชินซุเกะ Oh, Commissioner! These two are honored guests from afar. No need to give them the usual spiel. Come on in. Let's see what we can do for you. Did you get all that, mister? My sincere apologies. นี่ท่านหัวหน้าคอมมิชชั่นออกมาช่วยนะฮะจะเชื่อถือได้จริงหรือไม่ ท่านฮิรากิ I am Hiragi Shinsuke, Kanjo Commissioner and head of the Hiragi clan. It's an honor to meet you both. Nice to meet you, sir. So, the reason we wanted to come and see you was because... All right, all in good time. Two travelers renowned far and wide have shown up to see me, and I should very much like to make their acquaintance. Let's not limit this to business only. So what you're saying is we really are pretty famous, huh? Absolutely. How many other people in the world have what it takes to knock the wind out of Storm Terror's sails and put the overlord of the vortex back under the sea, eh? เขารู้เรื่องราวเขาเรียกว่าสิ่งที่เราทำมาด้วยเนี่ย Exactly! Paimon thinks you make an excellent point. And I hear you also foiled a Fatui plot in Liyue Harbor. Even beat one of their harbingers in a duel. Is that true? Whoa, you heard about that too? Yep, it's true, all right. As I thought. Something wrong? No. I'm simply awestruck by you both is all. Rito is greatly honored to have you visit us. One other thing I heard about you is your great zeal for helping other people. This makes me wonder.
whether you might be so kind as to render your assistance to the Conjo Commission. เขาบอกว่าเห็นเราช่วยเหลือคนเยอะแยะมากเลยนะจะช่วยคันโจคอมมิชชั่นหน่อยได้ไหม Oh, sure, no problem. Whatever you need, right? Excellent. Well then, you must know the Qingxin. A flower grows on the mountaintops of Liyue. ดอกไม้ที่โตบนภูเขาของหลีเว่ Yep, we've picked a few of those before. So, you want us to go back to Liyue? Yes, bring me 300 Qingxin, would you? Freshly picked, I mean. อยากได้ซิน300 ดอกแบบสดๆ ฮะ ใช่เหรอ Did Paimon hear that wrong? Too much trouble, is it? I see. Then how about this? We have a few items that need delivering. Perhaps you can help with that? ให้ช่วยส่งของ That sounds much more like it. 709 letters to be precise. จดหมายก็709 ฉบับ ฮะ Hey, what gives? How come you don't have people to do that already? Terribly sorry. We're just a little short on people lately. What sort of an explanation is that? Traveler, what are we going to do? Should we really help this guy? มีคนมาส่งซิกรับไปก่อน That's the spirit. Don't keep me waiting too long now. มีคนมาแอบส่งซิกนะฮะ ช่วยเรา You're seriously considering taking this อ่ะ job? ออกจากสำนักคันโจ Ridiculous. Halt, you two! Huh? What did we do? Miss Hiragi has a letter for you. She insists that you read it immediately. คุณหนูฮิรากิให้ส่งจดหมายมาให้คุณน่าจะเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ A letter? Quick, let Paimon see. เขาบอกว่าอยากจะเจอเราคืนนี้นะฮะโอเคไม่ต้องกลัวพวกทหารยามเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง So this means she wants you to secretly meet her at night? But you didn't seem surprised at all by this. What's going on? Huh? Have you been up to something behind Paimon's back? Let's ask her tonight and see what she has to say. รอถึง6 โมงเย็นนี่กี่โมงเนี่ย โอเคคืนไงทหารไปหมดละหายหมดเลย คนนี้ก็ไม่ว่าอะไร ขึ้นบ้านเลยฮะคุณหนูฮิรากิ You finally arrived. Allow me to introduce myself. I am Hiragi Chisato. This is technically the second time we have met. It's a pleasure to see you again. Wow. She's the daughter of the Hiragi clan, all right. No need to be so formal. I've long marveled at your accomplishments. And at last, we have the chance to meet. Is it Paimon, or does something seem a bit off here? The reason why I wanted to secretly meet you here is, well, I feared that I might never have another opportunity to discuss this with you. Discuss what? I should like to ask for your help with delivering a letter. อยากให้เราช่วยส่งจดหมายให้หน่อย Like father, like daughter. Couldn't you be more original?
No, you misunderstand me. Please, allow me to explain. I was hoping that you could deliver a letter to Narukami Island in my stead. It is to be given to Kujo Kamaji of the Tenryou Commission. คุโจคามาจิของสำนักเทนริว My father has always forbidden me from communicating with him. He knows that there are prospects for my marriage that would better serve him politically. But my heart is with Kamaji. คุณหนูเขารักกันกับคามาจินะ There is no one who would dare defy my father's will on Rito, but you are outlanders. Outlanders seeking to get to Narukami Island. It would be regrettable to let such an opportunity pass. เป็นคนต่างถิ่นที่พยายามจะไปที่นารุคามิเขาก็เลยอยากจะฝากจดหมายไปด้วยนะครับแต่เขาคงจะช่วยเราด้วยแหละ Paimon gets the whole picture now. Of course, in doing so, I will also do everything in my power to help you leave Rito. That is my promise. To be perfectly honest, as long as you remain in Inazuma, my father will have no intention of letting you leave Rito. Yeah, we figured as much. It was pretty obvious he was just trying to hold us up here. I secretly overheard a conversation between my father and a very arrogant-sounding woman just a few days ago. They seemed to be discussing how to keep you here on Rito. In fact, it was the first time I had ever heard my father speak so respectfully to someone who wasn't the shogun. We don't have much time. I'll tell you my plans to help you off the island. It just so happens that a shipment of goods is... โอเคแผนการนะครับ Very well. I'll be waiting for you at the border. I'm counting on you to deliver my letter. โอเคเตรียมตัวหนีจากริโตะนะครับไปแล้วก็อยู่ที่ริโตะฮะแต่หลังจากนี้เราก็จะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่แปลกเหมือนกันนะเนี่ยทางไปริโตะทางหนีออกอยู่แค่ข้างๆบ้านนี่เองนะ Hold on, please. These goods are being sent to Watatsumi Island? My lady, this is an unexpected honor. You are correct. These goods have been repeatedly requested by the Kanjo Commissioner. We must be certain that they reach Watatsumi Island intact. Is there something wrong, Lady Hiragi? No, as you were. My father simply has some concerns of the shipment's safety and has ordered that myself and an additional qualified escort be dispatched to ensure safe transport of the goods. อ้างว่าเราเป็นคนที่จะช่วยดูแลของในการส่งให้เราตามไปช่วยดูแลด้วยเพื่อจะได้ออกจากริโตะนะฮะ My lady, you aren't suggesting that you intend to escort this shipment personally, are you? There's certainly no need for you to trouble yourself with such a matter. And as for this qualified escort... Please, do not cause us any further delay. If memory serves me right, my father has already asserted that this shipment must arrive on time. I'm certain punishment will be duly dispensed if it fails to do so. Yes, of course, my lady. It's just that, well, we don't know who this... Now, need I remind you of the penalty if anything were to happen to me en route? I'm sure you are all quite familiar with my father's temperament. Do you really presume that you can fully guarantee my safety on your own? Boy, Chisato can talk the talk. They don't stand a chance. น้องเรย์บอกว่าล่าสุดที่มาริโตะคือกิจกรรมซ่อนแอบเหรอ ไม่มาเลยใช่ไหมเนอะมันแบบเราไม่รู้จะมาทำไมนะมาเดินเล่นก็ใช่เรื่องใช่ไหมมาตัดต้นเมเปิลอะไรเงี้ย Yes, my lady. Very well then. It's an honor to have you accompanying us. Your safety is our highest priority. Shinojo, you can't really be agreeing to this. Well, the request is from Lady Hiragi herself. It is our duty to serve her in the utmost capacity. Yes, but that's not the problem here. ขอบใจจ้านารินะครับสู้ๆนะครับสู้ๆครับเหนื่อย Well
Then, if we're through here, I suggest we set off at once. Dawdling will only allow potential thieves more time to prepare, no? Yes, my lady. You heard her. There's no time to lose. Escort good ดูแลของครับแล้วก็ออกจากริโตะเนี่ยปูเยอะ My lady, please stay back. We'll handle it. Not as well as we'll ปู handle เยอะ A sight to behold. Right now, emerge. Right here. Go, Baron one! I got terrified. Be gone! That tingle? It's the wrong test subject. The wrong test subject. It's my lucky Another day. test No subject. escape! Try. Monster sighted. Prepare to counterattack. Protect Lady Hiraki at all costs. We'll take care of this! Stay with Chisato! Hunter becomes. Right here. Right now. Go, Baron Bunny! Watch out! More monsters inbound. Lady Hiraki, stay close. Let it rain! The fairy. Get back! This. เดี๋ยวได้แอคชั่นบ้างนะฮะหายง่วง We can take refuge in the village up ahead. How are you faring, my lady? I'm perfectly all right. You may stop here. The road to Narukami Island is just over there. In my letter, I've requested Kamaji to grant you a special travel permit from the Tenryou Commission. Consider it a token of my appreciation. คุณหนูบอกว่าในจดหมายของฉันฉันบอกกับฉันบอกคามาจิไว้แล้วว่าช่วยออกตัวใบอนุญาตท่องเที่ยวจากสำนักเทนริวให้กับเธอด้วยนะถือว่าเป็นของแทนทำขอบคุณจากฉันแล้วกันขอบคุณมากชิซาโตะ My lady. So that's how it is. I had a feeling something was amiss, but Shinojo, you... No, Lady Hiragi would never hide anything from us. I'm sure of it. But who is this Kamaji you speak of, my lady? นี่คือชิโนโจเนี่ยคือแอบชอบคุณหนูนะแล้วก็เลยแบบเสียใจว่าคุณหนูแบบมีคนรักแล้ว I'm not afraid to say that he's the one I love. The one you love? Shinojo, did you honestly think that... What? No, I was just clarifying, that's all. I would never in my wildest dreams, You two needn't worry. Please, forget that this ever happened. If my father catches word of it, I alone will be held accountable. Yes, of course. As you wish, my lady. But what will happen if your actions here are discovered, Chisato? Don't fret. My father has always been one to spoil me. The worst he'd do is sentence me to half a day without food or something to that effect. Huh. Paimon never suspected a guy like him could have a soft side. I wish you a safe journey. I'm sure we will meet again. Bye, Chisato! Come now. Quit your staring and let's get moving. We've got goods to shift. all right. ร้องไห้เสียใจเอ้ยซาเครตซากุระเฟเวอร์เปิดแล้วต้นซาเครตซากุระนะครับเนี่ยเราค่อยๆเปิดแต่ละอย่างนะ We're finally on our own way again. I
find Toma. Now, where did he say he would meet us again? Oh, right! Komori Tea House! พี่เดชอยากจะบอกว่าพี่เดชอยากได้แร่เนี่ยที่เนี่ยมีปูเยอะครับคือเราจะไม่ขาดแคลนปูเมื่อเรามาอินาซึมะนะฮะปกติปูหายากนี่สาหร่ายและแร่ม่วงนี่ก็คือแร่คริสตัลของที่นี่แหละนะครับที่นี่จะไม่มีคริสตัลก็เก็บแร่ม่วงแทนนี่อิเล็กโตคูลัสนะครับแล้วก็มีระบบบินยังไม่มาเดี๋ยวนะอันนี้คือเข้ามาเพื่อทะลุเกราะก่อนแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆปิดกำบังชั่วคราวแล้วก็ปีนขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวบักอีกบักไม่เอาสินี่คืออิเล็กโตคูลัสเม็ดแรกของเราครับแห่งอินาซึมะโอเคน่าอะไรแล้วบอกเลยว่านี่ปูนี่ต้นซีกาโนเดอร์มานะครับเป็นของที่เราต้องใช้อัพยาเอกนี่แหละ เราก็ต้องมาเก็บที่นาซึมะนะฮะนี่ไงมาถึงยังไม่ทันไรเลยมิโกะสวมหน้ากากยืนรออยู่นั่นแล้วไม้โอตากิแต่พี่ได้สนใจจุดเทเลพอร์ตนะฮะอันนี้เรายังไม่ทันเปิดเลยมันเปิดให้เลยเหรอว้าวเปิดให้แล้วนะครับทีนี้มีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับมีสาหร่ายอัพยาเอแล้ว ใช่เดี๋ยวนะมาดูก่อนมันต้องใช้อะไรบ้างอัพยาเอกนะฮะนี่ซีกาโนเดอร์มานะครับอันนี้แล้วก็ตัวโกลงดาบของโจรของที่นี่นะครับอันนี้คือเควสโลกใหญ่เลยชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราจะยังไม่รับแล้วกันนะเพราะว่าเอาไว้จำเป็นค่อยมารับนะครับรับแล้วปล่อยค้างเดี๋ยวมันเควสชนนะเดี๋ยวดูเควสก่อน Tree Wishes นะไปที่โคโมเระทีเฮาส์เพื่อไปเจอกับโทมะอันนี้คือเควสหลักก่อนปะนี่ช่วยหัวนะไม้ช่วยหัวก็มีที่อินาซึมะแล้วก็มีพัซเซิลมีอะไรแบบหลากหลายมากนะครับอันนี้หมู่บ้านคอนดะมีแบบเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นโบราณนะแบบมีปลาคาร์ฟสวยงามนะครับสวยงามหมู่บ้านคอนดะเป็นแบบคล้ายๆแบบหมู่บ้านนี่เปิดล็อกเปิดเทเลพอร์ตคล้ายๆแบบหมู่บ้านน้ำใสอะไรพวกนี้แบบว่าโบราณเป็นบ้านญี่ปุ่นแบบเป็นเพิงก็เป็นแบบที่เขาน่าจะเลือกอิงมานะครับเพื่อให้เนี่ยเป็นแบบสะพานน้ำใสๆอันนี้ก็เป็นการออกแบบโอเคเราจะผ่านเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากะจะเก็บอิเล็กโตคูลัสนั่นปะเก็บเควสโลกที่นี่คือบอกเลยว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าจะมีเควสชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์มีเควสโลกที่พาเราไปหาแปลนดาบนะครับแปลนดาบเล็กแล้วก็มีเควสที่เกาะยาชิโอรินะครับนั่นก็ที่มีสายฟ้านะครับเกาะงูก็นั่นก็อีกเควสหนึ่งแล้วก็มีเควสที่เตาที่เหมืองคาทาราซึนะโอ้โหนั่นก็อีกเควสหนึ่งคือแบบทั้งเป็นเควสที่ทำหลายวันนะครับแล้วก็มีโอ้โหดีเทลมากมายเรียกว่าเควสโลก
ใหญ่ทั้ง4เนี่ยมันจะทำให้เราได้แปลนอาวุธคราฟอินาซึมะซึ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราจะยังคราฟไม่ได้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจมากก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะค่อยมาตามเก็บเราจะต้องบุกไปหาโทมะก่อนเพื่อจะเดินเควสหลักของเราก่อนเราเจอจุดเทเลพอร์ตอีกแล้วแล้วที่นี่ก็จะมีผีเสื้อไฟฟ้านะครับคริสตัลเนี่ยก็จะมีซากุระแบบนี้เอาไฟฟ้าแตะนะครับเป็นกลีบซากุระบลูมมีโจรอยู่แถวนี้อันนี้ไม้ออโตกิมีไม้พายอันเมื่อกี้ต้นสนนะฮะอันนี้ออโตกิใช่ไหมออโตกิเนี่ยไซมอนคุณลุงคนนี้ก็จะตามหาลูกนะครับก็จะมีเควสโลกของคุณลุงไซมอนนี่แหละเยอะแยะเลยนะครับเป้าหมายคือแปลนคราฟอาวุธจริงๆตอนทำเควสเทพเจ้าอินาซึมะเสร็จนะก็จะทำเควสโลกแบบคราฟแปลนคราฟอาวุธกันวุ่นวายนะสนุกสนานยาวนานนั่นคือตอนแพทอินาซึมะและนี่เรากำลังเข้ามาสู่เมืองอินาซึมะแล้วนะครับโซนแรกที่เราอยู่มันคือริโตะนะครับแต่ตรงนี้คือกำลังจะเป็นเมืองหลวงอินาซึมะแล้วน้องเลบอกว่าเปิดตัวอินาซึมะวัฒนธรรมสวยงามวิวดีหลังจากนั้นนักเดินทางจะเจอพายุฝนฟ้าผ่าหมอกทะเล ใช่เปิดตัวมาซากุระสวยงามญี่ปุ่นแต่ปรากฏตอนไปลุยจริงฟ้าผ่าอะไรนะโบราณสถานใต้น้ำคือแบบภูเขาแร่อะไรอะกระแสพลังไฟฟ้ากัดก่อนโอ้โหแบบอะไรบอกเลยว่าอุปสรรคอย่างเยอะนะนี่ซากุระนี่เราเอาไฟฟ้าตีนะฮะเราจะเก็บได้นี่อินาซึมะเนี่ยทหารก็ไม่จับเรานะนี่คุณพ่อโยอิมิยะนะฮะเดี๋ยววันหนึ่งคงได้มาคุยกันนะคุณพ่อจุดทำอาวุธตรงนี้มีแร่ฟรีนะฮะจริงๆในเมืองมันก็มีของแจกอะไรอยู่แบบปลายนะถ้าเราขยันมาเดินเล่นมาเก็บเนี่ยพี่เดาว่ามันก็นี่ร้านอาหารคิมินามินะครับตอนเรามาเราจะงงอยู่นะว่าแบบอะไรเป็นอะไรเราไม่รู้เลยนะนี่ร้านนักสืบนะครับร้านนักสืบนี่อาราธานิสำนักพิมพ์ยาเอะสำนักพิมพ์ยาเอะโอ้นี่บูโดมีหนังสือเล่มหนึ่งสำนักพิมพ์ยาเอะซื้อให้หมดซื้อทุกเล่มFlower of Princess Fischl ซื้อให้หมดนะฮะเก็บเข้าเดต้าเบสไปนี่ไงต้นซากุระอยากตีจังเลยไม้ยูเมมุรุได้ยังคือคิวของโชว์ไม่ทันนะฮะโชว์ทีละหนึ่งด้วยอ่ะเข้าคิวกันอยู่อาหารเต็มนี่ไงยูเมมิรุในที่สุดเราก็ได้สักทีนะครับนี่เหมือนดอกไฮเดรนเยียเลยเนาะใช่ไหมสีม่วงๆฟ้าๆน้ำเงินยูเมมิรุก็คือไม้ของต้นซากุระนั่นเองเรามาถึงอินาซึมะจริงๆสักทีนะฮะเฮ้ยในนั้นมีอะไรอ่ะมีแน่เลยอ่ะเอาจริงๆ
อ๋อมันเชื่อมกันอย่างนี้แล้วมีกล่องแอบอยู่โอ้ Is this an answer from this ต้อง world? แอบกันขนาดนี้เลยเหรอมาอีก1 โลครับจะเปิดจนกว่าโทมะจะมาแหละ อยากได้พี่โทมะมาเข้าตี้แล้วเกิน Skyrider ซอสได้อิเล็กโตซีจิลด้วยนะฮะอ๋อมันเชื่อมกับสวนอันนี้โอ้อันนี้มีน้ำตกสวยเนาะสวยนะบางที่ปกติก็ไม่เคยมาเดินนะฮะเนี่ยกำลังตื่นเต้นกับเมืองหลวงอินาซึมะโอ้นักผจญภัยอ๋อนี่เลยมานะฮะเลยมาเลยกิวนักผจญภัยมาได้อย่างไรล่ะโอ้เซไลสตอร์มเชสเซอร์พาร์ท1เอาสิเกาะเควสเกาะเซไลขึ้นเฉยเลยนี่ลงน้ำชาหมดเลยพี่เดชจะไปหาแคทเธอรีนก่อนอันนี้โต๊ะสรรสร้างของที่นี่นะครับร้านอาหารที่นี่นี่สูตรทำอาหารไข่ม้วนซุปมิโซะโอ้เจ๋งเงินจะหมดไหมเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยวัตถุดิบอะไรก็ขายกันไปนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเคสเทพเจ้านะฮะขอแบบขอแซมนิดนึงคนในเมืองตกใจจะแปลกหน้าเพิ่งมาถึงได้วิ่งแต่มีดฟันต้นไม้ อย่าสิแหมเขาเข้าใจเขาเข้าใจอยู่เนี่ยวิ่งขโมยของทั้งเมืองเลยเนี่ยนี่อิเล็กโทรคูลัสนะครับมันเป็นความรู้สึกใหม่สำหรับไอดีนี้นะแต่เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยมากเลยสำหรับพี่เดชเพราะพี่เดชเล่นทั้ง3 ID นี่ครับสวัสดีแคทเธอรีนเอ้าเกาะเซไลเควสเกาะเซไลเดี๋ยวนี่คือเควสเกาะเซไลครับ Look for adventure on Seilai Island อ๋อนี่ไงเนี่ยจริงๆการมาเจอแคทเธอรีนครั้งแรกจะต้องเป็นอันนี้ครับในสุดคุณก็มานะฉันรอเธอมาอยู่เฮ้ยแคทเธอรีนคนนึงแล้วบอกอีกคนนึงเหรอเธอเคยเห็นแคทเธอรีนหลายๆคนในที่เดียวกันไหมล่ะกวนนะกวนถ้าเธอไม่เคยมันจริงๆแล้วก็คือมีแค่คนเดียวแล้วก็เป็นคนเดียวกันนะโอเคฉันมีเครื่องมือพิเศษที่สามารถจะเคลื่อนย้ายในทันทีจากที่ต่างๆได้ทั่วโลกแต่เหมือนเขาจะล้อเล่นนะครับเนี่ยฉันจะต้องไปฟอนเทนเดี๋ยวหลังจากนี้ฉันต้องไปที่ฟอนเทนต่อจริงเหรอ
บอกเธอเชื่อเหรอฉันพูดเล่นเท่านั้นแหละ อย่าไปซีเรียสเลยเธอก็รู้การใช้เครื่องมือเทเลพอร์ตนี่โอเคนี้ก็คือได้มาพูดคุยกับแคทเธอรีนนะฮะนี่ Talk to แคทเธอรีนอิซึมะเรียบร้อยแล้วนะครับมีเควสนี้อยู่ว่าแบบมาคุยกับแคทเธอรีนที่นี่ดูนะอันนี้ครับเควสโลกเกาะเซไลมาแล้วครับรับไว้ก่อนนะฮะจะมองว่ามันเป็นเหมือนDragon Spy ก็ได้นะมันเป็นเนื้อคอนเทนต์เสริมนะครับเราเนี่ยต้องส่งจดหมายให้คุณหนูชิซาโตะเอาจริงอ่ะพี่เดว่าอันนั้นน่าจะสำคัญแล้วก็ค่อยไปหาโทมะนะครับนี่สมุดคู่มือนักผจญภัยมีอะไรขึ้นมาอ๋อมีคอมมิชชั่นของอินาซึมะให้เลือกแล้วนะครับแต่พี่เดก็ยังจะเลือกมอนสเตตเป็นหลักอยู่ดีนะสำหรับเควสไลคอมมิชชั่นรายวันเราไปส่งจดหมายให้คุณหนูก่อนชิซาโตะเลตเตอร์จะได้มีใบอนุญาตนะครับทราเวลพี่เดว่าน่าจะสำคัญนะแต่จริงๆแล้วกำลังคิดว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวนะคือเรามาถึงนี่ได้นี่ครับรูปปั้นพันมือร้อยเนตรนะครับที่เก็บวิชั่นที่ยึดมานี่คือปราสาทโชกุนพี่ได้คิดว่าเอาใหม่จดหมายของคุณหนูเนี่ยเราลองยังไม่ทำก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเควสมันบังคับเนี่ยเราค่อยไปทำนะครับเปิดจุดวาร์ปก่อนดีกว่าตรงนี้มันจะมีจุดเทเลพอร์ตเดี๋ยวจะไปหาโทมะก่อนเป็น priority แรกคือเดี๋ยวเราจะทำของในบ้านไงเราไม่มีไม้เราทำไม่ได้นะฮะแล้วมันเป็นของที่แบบมันต้องใช้เยอะนะความหมายคือพี่เดชมองว่าต้องแบบเก็บไปเรื่อยๆอะครับไม่งั้นไม่พอมันไม่มีเวลามาจงใจฟาร์มอยู่แล้วไม้พวกเนี้ยไปโคโมเรทีเฮาส์โอ้โหดูพระอาทิตย์สินี่รูปปั้นพันมือร้อยเนตรนะครับแล้วก็เป็นที่สงสัยกันว่าเขาเป็นใครเนี่ยเราบอกว่าก็คือไรเดนนะฮะคนก็บอกว่าเอ๊ะยังไงนะใดๆมีสารพัดตอนนั้นนะมีประเด็นเยอะมากนะครับตั้งแต่แบบมีคนบอกว่านี่เป็นรูปปั้นยาเอะก็มีหรือมีคนคิดสงสัยว่าเอ๊ะยาเอะคือเทพสายฟ้าองค์ก่อนหรือเปล่าตอนนั้นนะมันมีข่าวลือคนเชื่อกันแบบนั้นนะเป็นทฤษฎีแล้วกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยทรงผมกับดีไซน์ของรูปปั้นเนี่ยไม่เหมือนไรเดนแต่จริงๆก็ยังไม่มีคำตอบนะแต่ก็ที่แน่ๆที่เรารู้คือยาเอะไม่ใช่โชกุนสายไรเดนคนก่อนไม่ใช่เทพสายฟ้าคนก่อนไม่ใช่แน่ๆนะฮะแต่ว่ารูปปั้นเนี้ยเป็นรูปปั้นใครอันเนี้ยพี่เดคิดว่าเกมไม่ได้บอกนะครับไม่ได้มีการพูดถึงอีกซึ่งจริงๆดีเทลของรูปปั้นเนี้ยมันมีเรื่องที่อยากรู้อีกหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเกมยังไม่พูดนะครับอันนี้แหละก็ทำให้คนเซ็งนะครับเพราะคนอยากรู้ว่าตกลงมันเป็นยังไงอย่างน้อยก็ไม่ใช่ยาเอะแน่ๆนะไม่ใช่พูดใหม่ต้องเรียกว่ายาเอะไม่ใช่เทพสายฟ้าองค์ก่อนแน่ๆคนก่อนเพราะเรารู้แล้วว่าเทพสายฟ้าเป็นใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรารู้แล้วนี่ใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่ายาเอะเป็นใครยังไงด้วยไปลงน้ำชาโคโมเระจะอยู่โซนนี้นี่แหละ According to the letter, this should be the place. Sorry, we don't serve the general public. I'm afraid you'll have to leave. Wait! We're not the general public.
Well then, you must be a couple of wandering outlanders that snuck into the nation, judging by your attire. Are our clothes really so... what Paimon means to say is... นี่เรามีจดหมายเชิญนะ The Yashiro Commission's seal. This must be from Mr. Toma. It seems there's more to you than meets the eye. In which case, welcome to the Komore Tea House, a safe haven for the Yashiro Commission. โอเค เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับยาชิโร่คอมมิชชั่น Well, that sounds more like หรือ it. เป็นฐานทัพลับก็ได้นะ ตอนแรกแหมไล่เราอย่างกับอะไรดี หันไปดูเวลาเกือบ Now ช็อก that we're here, where's Toma? โทมัสอยู่ไหนนะ Paimon doesn't see him anywhere. Do you think he forgot his promise to meet us? มีน้องหมานั่งอยู่ Who forgot their promise? I was beginning to think you'd forgotten about me. What? Is that dog talking to us? Relax. No need to look so surprised. I take it this is the first time you've seen me in this form? Huh. So you didn't see anything like this when you were in Liyue Harbor? Now that you mention it, this does suddenly seem less out of the ordinary. all right. I've had my fun. โทมัสแกล้งนะครับ พยายามทำเป็นเหมือนว่าแปลงร่างเป็นน้องหมา จริงไม่ใช่นะ คนละคนกันนะฮะ Hey, you're this close to getting an ugly nickname, mister. ถ้าทำให้ไพมอนเกลียดจนถึงจุดนะไพมอนจะตั้งชื่อ ugly nickname ให้นะ Well, I've had some time to kill, given that I've been waiting here for you for so long, as was the case in Rito. So I came up with this little fun greeting for when you arrived. But in all seriousness, I would like to apologize about that little test you went through earlier, though it was quite มันเป็น necessary. การทดสอบของเขาจริงๆด้วย It helped us determine whether or not to bring you before Miss Kamisato, and whether you had the courage to face the lightning alongside us. Don't think that Paimon's gonna forgive you just because you're getting all serious now. Sorry, did I overdo it? My apologies. Let me just say this. You've often found yourself skirting the rules from the very beginning, haven't you? Naturally, this is due to your unwavering and resolute determination. A long time ago, we had a friend who was much the same. But when the lightning struck... so you've heard of his story. His light still burns all the more brightly. Yes, of course. I will bring you to the Kamisato residence where the Yashiro Commission is located. But before that, there is one other place I was hoping you both would accompany me to. Oh? Where? I would like you to come with me to the statue of the omnipresent god. It's still under construction now, but you can already see it from practically anywhere on Narukami Island. ให้ไปด้วยกันก่อนที่รูปปั้นที่เราไปแวะมาแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะ สวัสดีทาโร่มารุเขาเป็นเจ้าของร้านนะเป็นผู้ดูแลดีกว่าวูฟไม่พูดอะไรนะเอาจริงๆเรานึกว่าแบบจะมีบทบาทแบบทำอะไรนะ แต่หลังร้านจะมีหีบเงินอยู่นะฮะ มีโอนิคาบุโตะกับ 180,000 โมรา แล้วก็เนื้อดิบนะน่าจะเป็นของทาโร่มารุ โดนเราแฮปซะละโนบุโมริ ห้องนี้ไม่มีคน นากานิชิ โอเค โ
เดี๋ยวนะครับน่าจะไปทางนั้นนั่นไงรูปปั้นThree Wishes นี่ไงคุโจคามาจิส่งเลยไหมจดหมายส่งเลยแล้วกันจดหมายของคุณหนูฮิรากิสำหรับเรื่องใบอนุญาตเดินทางเนี่ยนะถ้ามันเป็นคำขอของคุณหนูฮิรากิฉันจะจัดการให้แน่นอนแต่ขอเวลาเตรียมหน่อยนะคุณไปรอฉันที่คิมินามิและภัตตาคารคิมินามิได้ไหมฉันอยากให้เธอช่วยด้วยอยากจะส่งของให้กับคุณหนูฮิรากิฉันอยากจะส่งของขวัญให้เขาอ๋อโอเคความรักถูกขัดขวางนะฮะระหว่างเทนริวกับคุโจคอมมิชชั่นโอเคอันนั้นเดี๋ยวไปรับของนะอันนี้เราก็กลับมาคุยกับโทมะต่อเดินเควสหลักต่อมีการทำเควสโลกขั้นนิดนึง Sure feels gloomy. People probably don't come here often, do they? Huh? Are Paimon's eyes playing tricks, or are there things embedded in the statue? Visions. วิชั่นไงล่ะ Visions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt Decree are put into the statue? So you've already heard of the Vision Hunt Decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first that Mondstadt is the city of freedom, and Liyue is the city of contracts. As for Inazuma, it's known as the Nation of Eternity. The Raiden Shogun is both the nation's most powerful ruler and its deity. The Eternity in question is her endless and unchanging will to rule over Inazuma. As such, she relies on the Tri-Commission to regulate the nation's affairs and the Sakoku Decree to limit the people's movement. The Shogun wishes to keep Inazuma in stasis, allowing the stream of time to flow from one end to the other without disturbing it for all time. Seems like every god has their own will. Of course, this is my own limited understanding. As for the reason behind the recent Vision Hunt Decree, perhaps the Shogun believes that visions grant people the power to change, and that her eternity doesn't allow for such instability to exist. ตรงนี้มีการพูดถึงว่าคำสั่งล่าวิชั่นเนี่ยคิดว่าโชกุนอาจจะกลัวว่าวิชั่นมันทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็เลยยึดลิฟออกเพื่อไม่ให้มีพลังเกินไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเบื้องหลังก็ไม่ใช่เหตุผลนี้นะครับจริงๆเราก็จะเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เลยนะครับจริงๆเราเรื่องเนี่ยปูให้เราคิดหรือเชื่อแบบนั้นมาตั้งแต่ต้น Whatever the case, the fact is that the Raiden Shogun has dispatched the Tenryou Commission to scour the nation for visions, embedding each one in this statue. And this statue of the omnipresent god can be seen as Inazuma's symbol of eternity. เนี่ยแล้วก็รูปปั้นนี้อีกเอาจริงๆนะเรื่องของรูปปั้น Vision Hunt Decree มันแบบทำไมถึงทำรูปปั้นนี้ขึ้นมาใครเป็นคนจะทำกันแน่ใช่โชกุนหรือเปล่าเพราะเราจะรู้ว่าVision Hunt Decree เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากโชกุนขนาดนั้นนะโอเคไปต่อ Wouldn't you say that the Raiden
Shogun is being, oh, I don't know, selfish? Only outlanders such as yourselves would ever dare speak out so directly against the Raiden Shogun. And yet, I agree. The Vision Hunt Decree is something that simply should not exist. And Miss Kamisato has been committed to fighting it since the day it was announced. อายากะเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะฮะอะไรเข้ามาในหัว Hey, are you okay? You look like your mind is elsewhere. นั่นมันเสียงอะไรนะ Sound? What sound? I didn't hear anything. Did something happen? Yeah, you touched the statue, and then what? ฉันได้ยินเสียงของความหวังของผู้คน Aspirations? That would seem to confirm the saying. Have you heard it before? That when a person's ambition reaches a certain strength, the gods look upon them with favor. That is where visions come from. In other words, a person's vision represents their ambition. เนี่ยเขาบอกว่าวิชั่นของคนเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความพยายามความทะเยอทะยานหรือ ambition นะ So if what you just said is true, then the ambitions of these people are stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island, the Kamisato residence. ไปหาคามิซาโตะละ Finally! ก่อนที่จะไปหาอายากะนะครับเราจะไปรับขนมไปส่งของให้คุณหนูชิซาโตะก่อนจะได้ไม่ค้างคานะรู้สึกค้างคา ที่ไม่ได้ช่วยเขาอ้าวไม่ได้เปิดเทเลพอร์ตตรงนี้เหรอขอไปคิมินามินิดนึงนะฮะรู้สึกแบบมันไม่น่าจะปล่อยค้างไว้แล้วมันก็ไม่ใช่เควสยาวเป็นแค่แบบเป็นทูตแห่งความรักนะครับเขาฝากจดหมายมาแล้วทางนี้ก็ฝากขนมกลับอะไรประมาณนี้นะนี่ตรงนี้จุดวาร์ปที่เราจุดเทเลพอร์ตที่เราใช้ประจำนะจุดนี้ที่มินามิน่าจะร้านนี้นะมารับขนมของคุณชายคามาจินะนี่คือใบอนุญาตท่องเที่ยวของเธอนะเอาไว้แล้วกันนะนี่เราได้แล้วครับใบอนุญาตท่องเที่ยวใช่รับบทกรรมเทพเลยน้องเลเธอจะเข้าออกลิโตะก็ได้สบายละมีจดหมายจากคุณชายคุโจคามาจินะฮะคุโจนะครับส่งไปให้คุณหนูฮิรากิชิซาโตะเธอจะเข้าออกก็เป็นเรื่องไม่มีปัญหาอะไรแล้วเธอมีใบอนุญาตแล้วฉันไม่สามารถไปเองได้โอเคได้ Travel Permit มาแล้วนะครับดังนั้นเราไปส่งของให้คุณหนูหน่อยก็ไม่เสียหายนะจริงๆเราไปวาร์ปเทเลพอร์ตอันนี้ดีกว่าเล่นเกมมันเพลินนะครับเห็นไหมครับเล่นเกมมันจะเพลินนะบอกเลยว่ามันเนื้อหาคอนเทนต์นี่มันแบบมันเยอะมากนะ สะสมมาเป็นปีนะคอนเทนต์เหล่านี้นะครับมันก็สะสมกันมาเรื่อยก็
ใช่คุณหนูไหมไม่ใช่ใช่ไหมใช่นี่เดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่คนนี้อ๋ออยู่นี่คุณหนูใส่ชุดสีม่วงจำผิดชุดโอเคเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยได้ช่วยคุณหนูชิซาโตะถือว่าช่วยจนสมบูรณ์แล้วนะครับทำให้เราได้มีใบอนุญาตนะเราก็เลยสามารถเดินทางในอินาซึมะได้อันนี้ก็ขอบคุณทั้ง2คนด้วยนะฮะไปต่อไปเจออายากะนี่อ๋อแล้วมันวาร์ปไปไม่ได้ไปทางไหนดียังไงก็ต้องลุยชินจูฟอเรสต์เดินทางไกลมากนะครับอ่ะลุยไปป่าชินจูน้องเรย์บอกว่าสงสารผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตอนเนื้อเรื่องอยู่เมือง7แล้วเลยใช่คือนี่คือปัญหาของเกนชินอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเมืองมันนี่3เมืองนะแล้วถ้า7เมืองล่ะ7เมืองยังไงแล้วคือถ้าต้องทำเรียงกันแบบเนี้ยคือโอ้โหคือกว่าเควสเทพเจ้าทำจบ7เมืองเนี่ยคือเหนื่อย แต่พี่ได้คิดว่าอนาคตน่ะเขาต้องมีระบบบางอย่างปรับบางอย่างครับคือคล้ายๆกับแบบมันต้องกระโดดได้อ่ะคิดว่าคือมันต้องไม่แบบเรียงกันแบบนี้แบบทั้งหมดอ่ะมันต้องมีวิธีครับเพราะถ้าสะสมต่อไปแบบนี้แล้วก็พี่เดชว่าผู้เล่นใหม่คือมันไม่ไหวมันเหนื่อยนะก็เรามารอดูกันต่อไปเนี่ยเราต้องฝ่าเข้าป่าชินจูนะครับก็มีอะไรให้ทำมากมายแล้วก็มีศัตรูด้วยนะครับมีศาลเจ้าซึ่งป่านี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเควสโลกต่างๆนี่คือทางที่จะไปบ้านเอกะแล้วก็อีโอโรอีก็อยู่แถวนี้นะฮะมันต้องเจอซิซินเมดนั่นไงสวัสดีมาตามคาด Right here. Emerge. Let me amuse myself a little. Right now. Emerge. Right here. No escape! I'll race you there! Okay. Is this an answer from this world? แก๊งนี้คือดักรออยู่นะฮะดังนั้นก็ซะหน่อยเนี่ยเดินขึ้นตามทางมานะครับก็จะไปเจอกับบ้านอายากะ
เช้าแล้วยังไม่เล่นด้วยนะธนุกิแล้วระบบอัพตัวละครใหม่กับผู้เล่นใหม่น่ามีมากเลยใช่ไหมครับจริงนะจริงนี่แค่3 เมืองนะเดี๋ยวเจอ6 เมืองเข้าไปเจอซูเมรุเข้าไปอีกเมืองหนึ่งผู้เล่นใหม่นี่คือแฮปปี้เนื้อหาเยอะคือจริงๆมันไม่ต้องรีบเล่นนะครับมันค่อยๆเล่นแต่ประเด็นคืออีเวนต์ไงมันบังคับอ่ะคือพี่เด็กก็อยากจะไม่รีบเล่นนะครับแต่อีเวนต์แล้วอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เล่นให้ถึงแล้วเราเล่นอีเวนต์นี้ไม่ได้นะครับแล้วมงกุฎอย่างเงี้ยอาวุธแจกอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เลยแบบมันก็ถ้าจะมีคนมาถามก็ต้องแนะนำว่าเควสเทพเจ้าเล่นให้หมดครับให้เร็วที่สุดรีบเล่นซะนะครับให้หมดเวลาอีเวนต์เข้าก็จะได้สามารถเข้าร่วมได้เลยไม่งั้นสุดท้ายก็ต้องมาอัดแบบนี้นะครับแต่จริงๆถ้าคนเล่นแบบไม่ได้สตรีมอะนะเขาสามารถจะกดแบบไม่ต้องค่อยๆอ่านก็ได้เขาก็จะประหยัดเวลาคือมันจะเร็วครับแต่ว่าถ้าเกิดมาอ่านเนี่ยมันก็อาจจะแบบเสียเวลากว่าคนนี้คือคนดูแลเรื่องชื่อเสียงเมืองนะครับของอินาซึมะถึงแล้วบ้านอายากะThis is the kind of place where the big shots of Inazuma live, huh? Paimon kinda expected it to be snazzier. Welcome at last to the Kamisato residence, honored guests. Miss Kamisato is delighted to finally meet you. Is this the Shirasage Himegimi you keep going on about? So, where's she at? อยู่หลังม่าน Behind the screen? Yes. As the daughter of the Yashiro Commission, this is how Miss Kamisato is accustomed to receiving guests. Consider it a time-honored tradition within the Yashiro Commission. Forgive me if this is an unwelcome surprise. Makes sense. She's a super important person after all. Please forgive my lack of courtesy for receiving you in this fashion, especially following such a long and wearisome journey over the sea. I have awaited your arrival with great anticipation, and Toma assures me that you do indeed possess the power to change the tide of the times. นี่พูดอีกแล้วครับความสามารถในการเปลี่ยนกระแสเวลาเหรอ At present in Inazuma, in the name of the Vision Hunt Decree, the people's aspirations are being senselessly trampled underfoot. Though the Yashiro Commission serves the Shogun, it is the people with whom we share close bonds, given the contact we are required to have with them in the performance of our duties. A commission's power rises and falls with the trust of their people. Thus, we cannot remain indifferent to this situation without also remaining indifferent to our own fate. Traveler, lend us your power, and we can... ฉันมาที่นี่ฉันไม่ได้จะต้องการจะมาทำการประท้วงหรือก่อกบฏอะไรกับที่นี่นะ Oh. See, milady, it's just like I said. This will take us nowhere. ฉันจะไปละ No, please, wait. Please, don't go. ทำไม I เหรอ will introduce you to the Raiden Shogun on one condition. You must fulfill 3 small wishes on my behalf. เขาบอกว่าฉันจะช่วยพาเธอไปเจอกับโชกุนให้แล้วโชกุนไรเดนแต่แลกกับว่าเธอต้องช่วยทำคำขอฉันเป็นคำขอเล็กๆ3 ประการ What are your wishes? They pertain to 3 whose visions were taken from them. Perhaps once you've met them, you will understand. มีคนอยู่3 คนที่ถูกยึดวิชั่นไปเธอได้เจอเขาแล้วเธอคงเข้าใจเป็นเรื่องที่เขาขอแล้วก็สัญญาว่าจะแลกเปลี่ยนโดยการพาเรา
ไปเจอ Guards โช a กุน village, a former samurai who helped carry out the Vision Hunt decree, and a swordmaster determined to become the best in the world. Does Paimon got that right? Correct. Please do all you can to help them. I will await your return here. Then you have my gratitude. นี่รูปแขวนผนังครับ รูปซ้ายเป็นกระเรียนขาว รูปขวาเป็นคลื่น เราก็เข้าใจว่ามีคนก็วิเคราะห์ว่ารูปซ้ายเนี่ยหมายถึงอายากะและรูปขวาคืออายาโตะพี่ชายนั่นเองเนี่ยคือรูปแขวนผนังสองรูปนี้ สวยมากเลย I'm sure you'll do great. รับคำขอมาแล้วเสร็จแล้วเราก็แอบดูพิมพ์ว่าเจมนิดนึงเนี่ยมีเควสขึ้นมา meaning of meaningless waiting นะครับก็คือไปที่หมู่บ้านคอนดะก่อนเพื่อไปดูว่าคือน่าจะเรียงมาให้เราว่าไปทีละจุดนะครับก็โอเคไปอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเขามีเปอร์เซ็นต์ขึ้นว่าตอนนี้เราทำเควสไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็คงดีนะครับแต่ไม่มีนะโอเคเอาไปหมู่บ้านคอนดะนี่คำขอของอายากะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่เดชขอเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาแป๊บOne day, I'll be as great as Ryuji. มาแล้วโอเคไปต่อครับไปต่อไหนคนทั้ง3อันนี้คนแรกเทจิมะ Let's see. Where's the person Ayaka told us about? Why are you doing this? Why leave all of a sudden after all these years? Precisely. It's much too sudden. We've had no time to prepare. The children are desperate for you to take them out to play. Please, we urge you to reconsider. That must be the guy Ayaka told us about. Let's go over and see. Ah, you must also be here to try and convince Tejima to stay. Tejima has protected this place ever since he arrived here 30 years ago.
keeping out the treasure hoarders, fending off any monsters that draw near, resolving quarrels between the villagers. He has put an enormous amount of work into looking after this place, and we all think the world of him. But now, all of a sudden, he says he plans to leave us. We can't help but wonder, was it something we did? We will gladly apologize if that's the case. All we want is for him to stay. อยู่ดีเขาก็จะออกไปจากหมู่บ้านนะฮะคุณตาเคนจิโร่ If you want my opinion, something to do with the Vision Hunt decree. It's clear that Tejima had done nothing wrong, and still they confiscated his vision. After that, he became a completely different person. I can't claim to fully understand it, but I could tell that he'd lost something very important to him. He went off on a walk, alone, circled the village a few times, and then out of the blue, he announced that he was going to leave and become a wanderer. ตั้งแต่เขาโดนยึดวิชั่นไปเขาก็เปลี่ยนไปนะ Truth be told, we aren't sure whether trying to keep him here is the right thing to do. But equally, it doesn't feel right to let him leave when he's in this state. He's a lost soul. Seems like he's a well-respected guy around here. You must be Tejima. So what's made you want to up and leave all of a sudden? Me? It's not a question of why I want to leave, but a question of what reason I would have to stay. คุณอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ But that's not why I chose to stay here. And what made me want to come here 30 years ago? And why have I never wanted to leave in all that time? I don't have answers to those questions because I can't remember anymore. เหมือนเสียความทรงจำ Ever since they took my vision away, it's like a slice of my memory is gone. In the past, I knew I wanted to stay here. But whatever resolve I had then, it's gone now. So I thought, what's to stop me from moving around instead? The emptiness inside me will be there either way. Okay. Well, in that case, if we help you rediscover the reason you chose to stay, you won't need to leave anymore, right? But if you can't remember anything, it's not gonna be easy. Oh, maybe if you just try a little harder to remember, then it'll all come flooding back? Oh, that reminds me. Last time I brought Tejima some fruit, I do believe I saw him writing in a diary. I keep a diary? If you say so. I honestly can't seem to remember. Oh, yes, you do. And what's more, I remember you saying at the time that you wanted to make a note of a few interesting things. Things which would prove very important at a later date. Perfect! So if we want to keep Tejima from leaving, we just need to find his diary. It must be around here somewhere. Let's take a look. If you don't mind, we will leave you to find the diary. We should head back to the village to inform the others of Tejima's situation. ทีนี้จะต้องไปตามหาไดอารี่นะครับแล้วก็เรื่องของความทรงจำทีนี้เดี๋ยวพี่เดต้องเบรกสักหน่อยนะครับคงจะตัดสตรีมก่อนแล้วเดี๋ยวมาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมาต่อกับเควสเทพเจ้าในบทนี้นะครับเนี่ยขอบคุณทุกคนที่อยู่มาชมไลฟ์กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในสตรีมหน้าในตอนนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ